11 июля в 12:30 на территории мемориального комплекса «ГӀазот Кашмаш» состоится общереспубликанское мероприятие «Мехка сагӀа», приуроченное ко дню рождения устаза Кунта-Хьаджи Кишиева. Приглашаем принять участие всех желающих. Са кхайкарал де безам бар са, вай мехка белгалдаьккха хӀанз укх паччахьа Юнус-Бека берригаш овлияаш 400 берригаш Ӏаламнах, цар баьха день рождения, масса дола хӀама язде тхона, цхьа календарь де аьнна, хьалха Ӏаьла укхаза волча хана, котик Ӏаьла волча хана поручить даь, хьадаь дар ер календарь, дар оаха хьадаь календарь. Вот, Илисха-Хьажа маца ваьв, из маца мехка ваьннав, Бадал-Хьажа ваь ди, дӀакхалха ди, Дала гешт долда цар массаболча овлиял. ТӀаккха Баматгири-Хьажа, берригаш вай овлияаш, Хьусен-Хьажа маца ваьв, маца дӀакхалхав, иштта долаш хьадаьдар ер календарь. Вай мехка диъ-пхи шера укх паччахьо сагӀа лургда вай, Хьажа ваь ди белгалдергда вай аьнна, 11 июля сагӀа луш ГӀазот Кашмашка болх лелабаьб вай массахана. ТӀаккха цхьачар из иман дилла ха яьнна кхайкадаьд, из мичахьа денад дата да сона хац, из кхайкадаьнна шоашта ховргда ма дий. Со фу ала воалл аьлча, 11 июля ГӀазот Кашмашка делкъа ламаз де долаш, нах тӀабийха моттиг я оаха, маьждигашка кхайкадайтад, из юрташ дӀа-хьа аьннад, зерташка сухьбат бе, массанахьа дӀа-хьа кхайкадайтад оаха, тхоай атта болча моттиге, хӀанз телевизора чу наха хоам дӀабе безам бар са, берригаш нах цига тӀабехаш моттиг я, цхьаккха саг къоаставаь вац, хьалха къоаставаь вац, Дала мукъалехь хӀанз а къоаставергвац, масса бола вирда бола нах, масса бола кхыча республикера хьаьший тӀабийха моттиг я цига сагӀа луш. ТӀаккха цига оаха делкъа ламаза нах тӀабийхаб. Иштта паччахьа поручени баь болх ба берригаш. Делкъа ламаза нах тӀабийхаб, тӀаккха сагӀа диа, ламаз диа, делкъа ламаз диа, сагӀа диа, тӀаккха мовлат дийша, иштта болх бергба, Дала аьнна дале. Аз фу аргдар аьлча, нахага кӀезига дӀакхайкадаь, хьалха из мовлат вай мехка фуд аьлча, латташ 12-гӀча дийнахьа мовлат бетта, хӀанз хьатӀабоагӀаш мовлат бутт ма бий вайна. 12-гӀча дийнахьа мовлат бетта доккхача маьждиге, центральни маьждиге мовлат дешаш, мехка мовлат дешаш, болх ба вай мехка бодаш. А дӀадахача шера фу хиннар аьлча, дӀа Дашилкъорта маьждиг хьаделаш да аьнна, царца кӀезига гӀулакх лоацаргда вай аьнна, Хизаро аьнна, ЦӀоло Хизаро. Цига 12-гӀча дийнахьа мовлат дийша, 13-гӀча дийнахьа дийшар вай цига. Ну, хӀанзчул тӀехьагӀа маьждиг дела волчо, хьужаре волчо хьалхе тӀехье даккха деза, ший гӀулакх центральни маьждиге из дӀакхайкадаь латташ да, ер а дӀакхайкадаь да 11 июля. ГӀазот Кашмаш сагӀа луш ди да ер, мехка сагӀа луш ди да ер. ТӀаккха цу юкъе саг цига иккхаш ба а ва, сагӀа дала волчо е хьалха дала деза, е тӀехьа дала деза. Ер ди 11 июля ГӀазот Кашмашка дӀаболабаь латташ болх ба, цига иштта дала деза сагӀа, мехка сагӀа луш моттиг из я. Цига хьатӀабаккха беза берригаш а. Цхьаккха саг къаста бокъо яц. ХӀана аьлча мехка луш сагӀа да, массанахьа нах тӀабийхаб, цига нах хьатӀабахка беза, Дала къахетам бе, боагӀа ба цига хӀанз Дала цӀи хаб. ТӀаккха дукха цига кхыча республикера бехк бийха вай хьаьший ба, тӀабийха муфтеш ба, кхы иштта дехьа-сехьа республикера нах ба цига тӀабийха. Дала къахетам бе, иштта кхайкарал де безам бар са нахага, мехкахошка. Дала барт цхьа болба вай, Дала вайна юкъера хьагӀаш дӀайоахийла.